El bruxismo es la contracción incontrolada principalmente de los músculos masticatorios y no solo de los masticatorios, sino los de cabeza y cuello. Sucede casi siempre en las noches de manera inconsciente, produciendo en los dientes un aplastamiento y un rechinamiento que con el tiempo se va a producir un desgaste, abrasiones, pérdida del esmalte dental e incluso de la dentina. El bruxismo es una manera de liberar estrés. Nuestro cuerpo también se estresa fisiológicamente por todas aquellas sustancias y hábitos que van intoxicando nuestro cuerpo, que se manifiesta con ese bruxismo. Hay síntomas muy evidentes como el sonido que producen los dientes al rechinar, pero hay otros signos como el levantarnos cansados, el levantarnos agotados, el dolor de cabeza constante y crónico. Pueden ser unos signos de que en la noche tuviste un bruxismo. Bueno, yo llegué donde la doctora Iliana Zarco porque presentaba sensibilidad en los dientes. O sea, cada vez que comía frío, caliente, limón, ácido, no soportaba comerse un helado. Después le comenté de mis dolores de cabeza, dolores de cuello, que no dormía muy bien. Y ella fue acertando a cada una de las preguntas que le hacíamos y por eso determinamos que ella bruxaba en la noche. Ella me recomendó cambiar mis hábitos alimentarios porque si bien el tratamiento tradicional sirve, había que complementarlo con este tipo de hábitos, de buenos hábitos. Y eso es algo que se los vengo diciendo todos los días a nuestros pacientes, la alimentación, nuestro día a día, los hábitos saludables. Los embutidos, los enlatados, las gaseosas, los mecatos sobre todo, porque era, muy amante de los mecatos. Un estrés por ese acúmulo de sustancias tóxicas que pueden entrar a nuestro organismo. Y yo no lo sabía. Yo los consumía, pues, porque me gustaban, pero la verdad es que al dejar de consumirlos sentí una gran mejoría. Nuestro comportamiento, la manera de ver la vida. Si tú ves la vida siempre con negativismo, con miedo, con ansiedad, el cuerpo lo somete, claro, lo asume, lo somatiza. Y en la noche, mira, ve esa contracción. Ese bruxismo produjo en los dientes de Tania que se perdiera el esmalte y la dentina en el cuello de sus dientes, que era lo que estaba produciendo esa sensibilidad, por lo cual ella estaba consultando. Ella me levantaba con la mandíbula rígida, que me dolía mucho. Que no podías casi ni abrir la boca. El dolor en el cuello, ¿te acuerdas? Que claro. Te decía. Bueno, mija, eso quedó en el pasado. Santo remedio. Sí, bendito sea el Señor. Fabuloso. Sí. Está relacionado con las pantallas, sí, iPad, celular, televisor. Una hora antes de dormir, esa luz azul recibiéndola sobre nuestros ojos en la noche cuando descansamos. Y digo descansamos porque podemos estar durmiendo, pero no estamos descansando. Decidimos realizar la ortodoncia porque por la mala posición que tenían esos dientecitos se estaba produciendo la fractura en el esmalte dental. Y luego de hacer la ortodoncia empezamos con este tratamiento de cambios de hábitos. ¿Cómo te ha ido con el azúcar? ¿Te ha costado dejarla? Un poquito, pero sí hago mi proceso, así que bueno, he sentido notablemente te preguntaba. Te digo que la calidad de vida es otra, definitivamente. Es que somos lo que comemos, definitivamente sí. El azúcar nos hace demasiado daño. Claro que sí, mi vida ha cambiado. Yo puedo decir que mi mejoría ha sido más de un 75%. Antes yo era una persona irritable, cansada, porque no descansaba, adolorida. Con todos estos cambios que he tenido, pues mi vida es otra. Muchas veces pensamos que nuestra migraña, que nuestro dolor de cabeza, que nuestro cansancio en las mañanas no tiene relación con la manera de descansar, con la manera en que mordemos de nuestros dolores y podemos, mediante una consulta odontológica, determinar que estoy teniendo periodos de bruxismo y que son estos los que están originando
estos dolores. Me tocaba levantarme a medianoche, los dolores no me dejaban, sentía esto que me dolía, amanecía con un dolor horrible. Claro. Pero no, mija, es otra vida la que fabuloso. ¿Y los retenedores cómo los tienes? Bien, perfecto. Bien, perfecto. No has tenido, o sea que nuestra ortodoncia sigue activa, nuestros hábitos espectaculares, mejorando cada vez más. Bueno, eso tú no sabes cuánto me alegra, porque definitivamente la calidad de vida va ligado a nuestros hábitos. Feliz, muy feliz, feliz. Sí. Con la doctora Ileana estamos en las mejores manos, definitivamente.